Етӗрне районӗнчи Палтайри шкул ҫурчӗ ҫинче юнашар Чурпай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш киноактрисин Тани Юн ячӗпе асӑну хӑми уҫрӗҫ. Кӑшт маларах вара ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш Республикин кинематографистсен союзӗн хастарӗсем унӑн вилтӑприйӗ ҫине чӗр чечексем хучӗҫ. Етӗрнесем хӑйсен паллӑ ывӑл-хӗрӗпе тивӗҫлипе мухтанаҫҫӗ. Вӗсен ячӗсене вилӗмсӗрлетес тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. 2013 ҫулта Етӗрне районӗн тӗп вулавӑшӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ «Туслӑхпа юрату кӗперӗ Чурпай Кӑнна проекта пурнӑҫланӑ. Асӑннӑ проекта малалла тӑсса кун ҫути курнӑ та ӗнтӗ Тани Юнӑн асӑну хӑми. Шӑпах Палтай ӑна Таня Бурашниковна пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе Яким Максимов-Кошкинскипе пӗрле чӑваш пуласлӑхӗшӗн тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫсем туса хӑвараҫҫӗ, чӑваш кино йӗркелеҫҫӗ, чӑваш театрӗ никӗслеҫҫӗ. Чӑваш Республикин кинематографистсен союзӗн ертӳҫи Олег Цыпленков асӑну митингне пухӑннӑ йыша уйрӑмах ҫамрӑксене чӗнсе каланӑ сӑмахсем нумайӑшӗн асӗнче юлчӗҫ. Тани Юн мӗнлерех пысӑк пӗлтерӗш пытаннӑ ҫак ятра? Хӑй юнӗпе, чунӗпе чӑваш пулнине палӑртса ӑна унӑн мӑшӑрӗ тупса парать ҫак ята. Ҫавӑнпа та сирӗн юн тымарӗсенче те чӑваш юнӗ юхать. Вӑл питӗ ӗҫчен те чӑтӑмлӑ халӑх юнӗ. Сирӗн пурнӑҫра тӗрлӗрен ӗнтӗ пулӗ-ха вӑл пурнӑҫ. Паллах, эпӗ сире ыррине кӑна сунатпӑр. Анчах та ӳссе ҫитсен, хуть те мӗнле йывӑр вӑхӑтра та, енчен те эсир хӑвӑр кӗрешӳре е пурнӑҫра пӗччен тӑрса юлсан та, манса ан кайӑр, сире яланах ҫак юн, чӑваш юнӗ хӑтарӗ, пулӑшӗ, эсир хӑвӑр кӑна ӑна ан сутӑр. Вӑхӑт хӑвӑрт шӑвать. Акӑ сисмесӗрех Тани Юнӑн 115 ҫулхи именникне те паллӑ тума вӑхӑт ҫитӗ. Шупашкарта вара ку тарана ҫитсе те унӑн ячӗпе урам та, палӑк та ҫук. Апла ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелли пур-ха пирӗн. Ӗмӗр иртсен те халӑх астӑвать, ассӑра тытать актрисӑн сӑнарне. Пырать-и вӗҫтерсе юланутпа, тухать-и вӑл вут-ҫулӑм ӑшӗнчен. Актриса яланах хастар юлать, ӗмӗр иртсен те фильмӗсенче. Игорь Поручиков, Республика.